Il était temps de voir de vraies ombres. Si nos corps sont nus à nos ombres, comme leur moto est le nid des hommes, j'ai marché avec ma chanson comme une ombre juste de bouche. Devant l'EHPAD, il y avait la voiture sans peluche, je sais pas si c'est hasard ou exprès. Comme voir à travers la vitre du bureau les sangs toutes rondes de monomanie de boule à neige. J'ai regardé le bombardement calme des mouettes sur l'atoll de péniche, leur gorge luire parmi le gris. Et puis j'ai quitté la scène parisienne pour les ombres petits trous des calèches au jardin d'hiver de Fontainebleau. Si nos ancêtres sont nos ombres avec plus pompeux costumes, ou si les ombres s'échangent et le roi a aux chevilles sa petite ombre de manant, j'ai imaginé un incendie soudain dans le château. Et tous courir. Moi aussi, je suis une peintre de chiens. C'est les chiens de Paris que je filme quand je filme Paris. J'étais pompeuse jusqu'au cœur à faire une révérence à chaque battement. Comme les lits à baldaquin et les tentures au mur qui bedonnaient les pièces. Et comme le lustre croit devoir recommencer sa mort du cygne à chaque petit tournis d'au-dessus des cailles et des sangliers, et son ombre à pampille, lui dans le lapro, le faisan, la perdrix. J'ai marché entre les gros trônes d'exposition en velours vert, à pas devoir s'asseoir, entre les dorures en poussière et les palissades pour masquer chantier. On aurait dit le ciel une grande salle de bal, et la salle de bal du ciel, collée à la porte. Si bien que je savais plus après reconnaître entre vraie ombre ou pas. Si court, c'est que le spectacle est surtout parmi les spectateurs. Les sœurs étaient comme moi de sortie, avec leur ombre humble et pareille, et sur leur ombre le petit voile bleu. Et puis j'ai quitté la scène royale pour le trou inverse, comme retrousser sa robe et chavirer d'ombre. Les nuages se moquaient du jardin d'italienne et poussaient, buissons blancs énormes, brillants. Ça allait être le soir, et tout le monde alors aurait eu une journée, comme un après-midi à Fontainebleau. Quand la calèche finirait son tour, bientôt, il ferait noir. Les sphinx étaient 2 fois plus énigmatiques sous leur toile d'hiver, comme couvrir de silence une question. La mouette, elle, ne prenait pas garde. C'était le soir, la lune allait monter au ciel, comme un écureuil encore curieux. Tandis que le soleil se collerait au ciel pour que l'on n'y trouve plus, comme un nid phasme, son arbre.